re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka joto aman thogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp rok tongo, kaham no. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha, abo wngkha Swarna Kamal Jewellers. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tai chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Varsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw tongnai duita scooty, tei lucky draw tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrum no sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrum no khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference. building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailayano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi Prajesh Banikni nogo raid khlaiwi manjakha 1.16 gram heroin, 85 bukcha drugs kotra, cash rang tei kainwi mobile phone. Patimung kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Kanchanpur thanani police. Koktisalo Boxinagar mondolni saktharmung bai Kamalnagar rwngnok bwskango kwtal montri Kishore Barman no kha kaham yapharwi rally tei lahar kuthum panda khlaijakha. Manjakha mondol achukphang Anil Chandra Das, MLA Tofazul Hussain no khobwi tei kubun adongrok. Haino hai koktisal horo khungtham malkhung tei khungsa bike malkhung naharlalai thutailaima bai sago dukhu mankha kwbangkuk lukurok. Patimung Segarkur Dargabari amchaini koktwma. Patimungni yagulo fire service ni adongrok phai sago dukhu manairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sak hamnogo. Haino khungsa tomtom malkhung sonaino kasui narwkha amchaini lukurok. Aboni yagulo bini yago naitugwi manjakha kaichuku kuplung drugs kotra. Patimung Phulbari 4 nong ward amchaio. CPIM Belonia bwkhaste committee ni saktharmung bai koktisalo Chutokhla bazaro CPIM ni ojama Badol Sil ni thwimani sal palaijakha. Manjakha kwcham montri okra Manik Sarkar. Koktisalo Bonomalipur Bidhan Sabha bisingo khopjak Bolgan Club amchai berai naikha MLA Gopal Chandra Roy. Aboni yagulono nok nogo yapharjakha Jonogonni Mann Ki Baat leaflet. A salo bini logio tongkha Congress bodolni tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi Prajesh Banik ni nogo raid khlaiwi manjakha 1.16 gram heroin, 85 bukcha drugs kotra, cash rang tei kainwi mobile phone. Patimung kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Kanchanpur thanani police. Sal phaikha hwnkhe no kaisa khe kaisa thaio phekmungni manwi khwnwi manjakmani koktwma kasui phaio. Abo hai kheno haino hai koktwisalo huijak koktwmani bisingtwi Prajesh Banik ni nogo raid khlaiwi manjakha 1.16 gram heroin, 85 bukcha drugs kotra, cash rang tei kainwi mobile phone. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sai mankha sal kwdwkma jora romwi o khoroknwi phekmungni baniya khlaiwi tongo hwnwi. Abo hai kheno haino hai tei waisa aswlo Prajesh Banik ni nogo khlaijakha raid. Aswlo abo hai khe phekmungni manwi khwnwi manjagwi tongmani bai hasteni lukurokni khao achaijak dalbidal sungmung. ওর বাড়িতে সে নেশা কারবার করছে, এ নিয়ে আগেও আমরা কয়েকবার রেড করেছি। সেই হিসাবে আজকে আমরা পুনরায় রেড করি, ফর্মালিটি যে সবগুলো আমরা মেনে, এবং তার বাড়িতে তল্লাশির সময় এই মোটামুটি প্রায় 85 কোটার মতো আমরা হেরোইন সিজ করতে সক্ষম হয়েছি এবং ইন্ডিপেন্ডেন্ট উইটনেস এবং ডিসএম স্যারের উপস্থিতিতে ফর্মালিটি করে আমরা সিজ করেছি এবং ওকেও আমরা অ্যারেস্ট করেছি। যে বাড়ির যে মেইন ব্যবসায়ী প্রজেশ বণিক এবং তার সঙ্গে তার সহকারী পরেন্দ্র বলে একজন আছে, ওদের আমরা arrest. Paithago khoroknwi borokrokni mungwi NDPS Act kwrwngo khlaijakha FIR. Patimungno twiwi chetugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Kanchanpur thanani police. Abo hai kheno salbrumno phekmungni baniya khlainairok manjagwi tongo, phiyaba hasteo phekmungni manwi khwnwi chanairok tei baniya khlainairokni thaklaimung kwrwi. Abo hai kheno sikla hodani thinang tabuk belai kheno mwnago klaijak. A mwnakni tikhlai tubunani bagwi naharjak tongo dalbidal samung bwtang. Bureau Report, Chini Khorang. Koktwsalo Boxinagar mondolni saktharmung bai Kamalnagar rwngnok bwskango kwtal montri Kishore Barman no kha kaham yapharwi rally tei lahar kuthum panda khlaijakha. Manjakha mondol achukphang Anil Chandra Das, MLA Tofazul Hussain no khobwi tei kubun adongrok. আমরা আজকে ঐতিহাসিক সন্ধিক্ষণে এসে সবাই উপস্থিত হয়েছি। রাজ্য শিক্ষা এবং সাধারণ প্রশাসন দপ্তরের নতুন দায়িত্বপ্রাপ্ত মন্ত্রী। Sal kwdwkma jora naisingmani yagulo Sepahijala hangkorni khoroksa borokno montri hwnwi saklaimung rwkha haste hapang. Aswlo kwtal montri Kishore Barmano khum yapharwi kha kaham yapharlaikha mondol achukphangno khobwi amchaini lukurok. Aboni yagulo khlaijakha lahar kuthum panda. আমাদের বিজেপি সরকারের নেতৃত্বে হয়েছে। সিপিএম শুধু 25 বছর নয়, 500 বছর যদি ক্ষমতা থাকতো, তাহলেও পারতো না। কারণ কি, আপনারা সাক্ষী, এই ত্রিপুরা রাজ্যের মাটিতে, এই বক্সনগরের মাটিতে, এই কমলনগরের মাটিতে ওই সিপিএম লাল ঝান্ডা নিয়ে স্লোগান দিত, "মানছি না, মানবো না, দিল্লি দেয় না, দিল্লি দেয় না, দিতে হবে, দিতে হবে, করতে হবে, করতে হবে।" শুধু এতটুকু স্লোগান দিত, দুনিয়ার খেটে খাওয়া মানুষ আর গরিবের সরকার। আর কি করেছে মানুষের জন্য? শুধু ভাওতাবাজি, ভাওতাবাজি, ভাওতাবাজি। এই ত্রিপুরা রাজ্যে একটা রেকর্ড করেছে সিপিএম। আপনাদের পেছনের দিকে তাকিয়ে দেখুন, একটা স্ট্যাচু দাঁড়িয়ে আছে। ত্রিপুরা রাজ্যে হাজার হাজার খুন করে স্ট্যাচু বানিয়ে দিয়েছে এই সিপিএম খুনি দল, সিপিএম সন্ত্রাসীর দল। আজকে 7 বছর বিজেপি সরকার ত্রিপুরা রাজ্যে হয়েছে। সময়ে সিপিএম এর অনেক অত্যাচার আমাকে সহ্য করতে হয়েছে, শারীরিক নির্যাতন আমাকে সহ্য করতে হয়েছে। সেই শারীরিক নির্যাতনের পরও আমার মনে যেটা জেদ জন্মেছিল, সেটা হচ্ছে যেন তেন প্রকারেণ এই রাজ্য থেকে সিপিএম নামক হারমাদদের এই রাজ্য থেকে বিতাড়িত করতে হবে। কারণ তারা কখনোই আমাদের দেশ, আমাদের রাষ্ট্র, আমাদের গণতন্ত্র, আমাদের সংবিধানের পক্ষে তারা কখনোই ভালো নয়। তারা আমাদের দেশের বিরোধী, আমাদের সংবিধানের বিরোধী, আমাদের গণতন্ত্রের হত্যাকারী। সুতরাং এটা ভারতবর্ষের মতো একটা বৃহত্তর গণতান্ত্রিক দেশের পক্ষে কখনোই সুখকর নয়। আমি পড়াশোনা শেষ করার পরেই চাকরি বাকরির কথা চিন্তা করিনি, কোনো কর্মজীবনে যাওয়ার চিন্তা করিনি, ব্যবসা বাণিজ্যে যাওয়ার চিন্তা করিনি। মনে একটাই জেদ ছিল, যারা আমাকে মেরেছে তাদেরকে এই রাজ্য থেকে যেন তেন প্রকারেণ তাদেরকে এই রাজ্য থেকে উৎখাত A salni pandao manjakha MLA Tafazul Hussain, District President Uttam Das, General Secretary Prosenjit Ghosh, Chairperson Boxanagar Panchayat Samiti Swapna Nomo, Boxanagar Mondol President Anil Chandra Das no khobwi tei kubun adongrok. পঞ্চায়েতের মাননীয় প্রধান শ্রীমতী পিঙ্কি সরকার মহোদয়াকে। Sonamurani simi Mosrapni kokthum chini khorang. Haino hai koktisal horo khungtham malkhung tei khungsa bike malkhung naharlalai thutailaima bai sago dukhu mankha kwbangkuk lukurok. Patimung Segarkur Dargabari amchaini koktwma. Patimungni yagulo fire service ni adongrok phai sago dukhu manairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sak hamnogo. Koktisal sanja jorao watwi phai tongmani jorao Segarkutni Dargabari amchaio kaisa kotor lahar patimung patikha. Patimungno tei saimankha TR01BF0682 marini Wagon R malkhung, TR01AH0543 marini Maruti Suzuki, TR06C0251 marini Eeco malkhung naharlalai thutailaima bai Eeco malkhung philjagwi TR07C5548 marini bike malkhungno thutai rwphaimani koktwma. Abo haikhe malkhung thutailaimani khorang khwnakheno patimung thaio thangwi soikha amchaini lukurok. Aboni yagulo log logino koktwma rohorjakha Bishalgarh tei Badharghat ni fire service ni adongrokno. Aphai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha fire service ni adongrok. Phiyaba fire service ni adongrok thangwi sogwi sini swkangno amchaini lukurok sago dukhu manairokno rohorkha Bishalgarh bwkhaste sak hamnogo. Borok thangwi khoroksa borokno manikha hwnwi sakha fire service ni khoroksa adong. আমাদের বিশালগড় ফায়ার স্টেশনে একটা স্পেশাল কোনো খবর আসে যে দারোগাবাড়িতে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে এখানে গেলাম, গিয়ে দেখলাম যে তিনটে গাড়ি এখানে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। একটা নাম্বার হলো TR06C0251, আরেকটা নাম্বার হলো TR01AS0543, আরেকটা হলো TR01BF0682, এবং সঙ্গে একটা বাইকও অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে একসঙ্গেই, TR07C5548। কতজন ইনজুর্ড হয়েছে? ইনজুর্ড কতজন হয়েছে বলতে পারি না। আমরা যাওয়ার আগেই লোকাল পাবলিকে পাবলিক গাড়িতে পাঠিয়ে দিয়েছে। আমরা শুধু যে একজনের পাইছি, তার নাম হলো রাকেশ সরকার, বয়স 28। Yang tei khaksa phasing abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha police. Abo haikheno patimungno twi police sakha, patimungo khorok bwswk bororok sago dukhu mankha, abono twi mungsa saimanya kho hwnwi. Patimungno twi chaitugwi naitugmani yagulono sawi mannai patimungni kubui koktwma. আমরা আইছি, তিনটা গাড়ির মধ্যে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, এটাই আর কি। কতজন আহত হয়েছে? এখন পর্যন্ত হসপিটাল নিয়ে গেছে, টোটাল কতজন হয়েছে কোনো হিসাবটা আমরা হসপিটাল এটা কোন জায়গা এটা? অ্যাড্রেস? এটা শেখরপুর দারোগাবাড়ি। আচ্ছা, কি মনে হয়, প্রাথমিক তদন্তে কি বুঝছেন? মানে কিভাবে তিনটা গাড়ি হয়েছে অ্যাক্সিডেন্ট, বৃষ্টি পড়তেছে, কোনো ডিটেইলস আমরা জানছি না, ইয়ে করা যাচ্ছে। যারা ইনজুর্ড হয়েছে তার সাথে কথা বলে বোঝা যাবে। Abo hai kaisa kotor patimungno nugwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Abo bai lahar patimungno repeat. Abo hai kheno lahar patimungno rwgwi a salo Bishalgarh amchaini lahar kotor thanglaisu khlainani mwthakjagwi thangkha kisasani bagwi. Abono twi jwngjalo kwlainani nangkha thanglaisu khlainai lukurok. Salbrumno obo hai lahar patimungno nugwi dal bidal swngmung achaijak tabuk. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum chini khorang. Haino khungsa tomtom malkhung sonaino kasui narwkha amchaini lukurok. Aboni yagulo bini yago naitugwi manjakha kaichuku kuplung drugs kotra. Patimung Phulbari 4 nong ward amchaio. Aboni yagulo a tomtom malkhung sonaino police ni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha khoroksa tomtom malkhung sonai phekmani baniya khlaio hwnwi. Paithago patimungni koktwma manmani hai kheno khoroksa tomtom malkhung sonaino kasulaikha amchaini lukurok. Aboni yagulo bini yago naitugwi manjakha naina kotra kuplung drugs. Patimung Phulbari 4 nong ward amchaio. Aboni yagulo a borokno romwi police ni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Bini mung Islamuddin. আমি চুরাইবাড়ির সেল ট্যাক্স থাকি আইতাছি, আওয়ার সময় চুরাইবাড়ি রেলগেটের এখানে আওয়ার পরে দেখছি একজন কোন ধর্মের মানুষ বা কিরকম মানুষ কইতে পারি না। তাইনে থেকে কম বয়স, 30-35 বছরের বয়স, একজন লোকের কাছে তাইনে একটা কাগজের পুটলি দিছে, দেওয়ার পরে হঠাৎ টেকা দিছে। দেওয়ার পরে আমার সন্দেহ ঢুকছে, ঢুকার পরে আমি এখান থেকে পিছনে পিছনে আইছি। এখানে আওয়ার পরে টুকটুকে আরো দুইজন অপোজিট সাইডে দাঁড়াইতে আসলো, তাইনও সাইডে ব্রেক মারছে। মারার পরে আমি লামছি, লামিয়া কইছি, "দাঁড়াও কাকু, তোমার লগে দরকার আছে।" কইয়া দাঁড়া করাইছি, তাইন টুকটুক টান দিছে, তখন আমার আরো সন্দেহ বাড়ছে। বাড়ার পরে আমি টুকটুকের চাবি টান দিয়ে নিছি, নিয়ালে মানুষ আই গেছইন লগে লগে, এখানে তো মানুষ বেশি। আর মানুষ হওয়ার সাথে সাথে তাইনে দাঁড়াইছে, দাঁড়াই করে পকেট থাকি ওই রকম ড্রাগস বাইর হইছে। তাইনে বিক্রি করে। কয় কৌটা এটা? নয়টা মিলছে তাইনের পকেটে। আর আগে হিনো দিয়া আইছে? আগে দিয়া আইছইন চুরাইবাড়ি রেলগেটে, আরেকজন মানুষরে দিয়া তুমি নিজে দেখছো? আমি নিজে দেখছি। তোমার বাড়ি কোন জায়গায়? আমার বাড়ি চুরাইবাড়ি। নাম কিতা তোমার? শাহিদ আহমেদ। আর এটা কোন জায়গায় ধরছো তোমরা? প্রেমতলা বাজার, ফায়ার সার্ভিসের সামনে। ধরছো তোমরা? পরশুদিন আবার কিন্তু ধরা হইছে তানরে, ধরার পরে পুলিশো দেওয়া হইছে, এরপরে আবার ছাড়া হয়ে গেছে। এই কয়দিনের ভিতরে পাঁচ ছয়বার পুলিশের কাছে দেওয়া হয়ে গেছে, পুলিশে রাখে না, তাইন খায় কইয়া নিজে বার হয়ে যায়, কিন্তু নিজে বেচে। Tabuk patimungno rwgwi police tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai patimungno rwgwi amchaikhe nangwi nukjakha phla ka phla. আরে পুলিশে উপায় নেই না, বাসা নিয়ে দিল। Bureau Report, Chini Khorang. CPIM Belonia bwkhaste committee ni saktharmung bai koktwi salo Chotokhola bazar o CPIM ni ojama Badol Sil ni thwimani sal palaijakha. Manjakha kwcham montri okra Manik Sarkar tei CPIM ni ojama Subodh Das, Basudev Mojumdar, Bijoy Tilok no khobwi tei kubun adongrok. Patimungno tei kok sana thangwi CPIM ni kwcham montri okra Manik Sarkar sakha, laithanai 2024 bisio kisachak samung sitra khlainairok bai chopropjagwi butharjakmani CPIM ni ojama Badol Sil hwnwi. Koktwi salo CPIM ni ojama butharjakmani bisa pungkha. Abono rwgwino koktwi salo CPIM Belonia bwkhaste committee ni saktharmungo bini thwimani sal palaijakha hwnwi. Abo hai hwnwino teibo dal bidal koklam sai khna rwkha CPIM ni kwcham montri okra Manik Sarkar. বাদলের বিরুদ্ধে করতে পারে। তাহলে এই যে একটা নীতিগত আদর্শের ভিত্তির উপর দাঁড়িয়ে বাদল শীল গোটা ত্রিপুরার এবং দেশের পরিস্থিতি পরিমণ্ডলের মধ্যে মৌলিক গুণগত পরিবর্তন আনার যে সংগ্রাম, সেই সংগ্রামে একজন সামনের সারির নেতৃত্বদানকারী সৈনিক ছিলেন এবং ভীত সন্ত্রস্ত হয়ে তাকে এই পৃথিবীর মাটি থেকে এই কাপুরুষেরা তাকে সরিয়ে দিয়েছে। তারা মনে করছেন এই বাদল শীল বা তাদের মতো যারা মানুষকে সংগঠিত করে শোষণ অত্যাচারের বিরুদ্ধে মানুষকে সচেতন করে তোলার চেষ্টা করে, কাজেই এদেরকে যদি পৃথিবী থেকে সরিয়ে দেওয়া যায়, তাহলে বোধহয় এই আন্দোলন, এই সংগ্রাম, এই লড়াই একে দমিয়ে দেওয়া যাবে। আর একে যদি দমিয়ে দেওয়া যায়, তাহলে লুটের যে রাজত্বটা চলছে সারা দেশে এবং ত্রিপুরায়, এটাকে তারা অব্যাহত রাখতে পারবে। এই ধারণা শক্তির লক্ষণ না, এটা শাসক দলের দুর্বলতার লক্ষণ। জনগণের শাসক দলের উপর যে অনাস্থা এবং ঘৃণা পুঞ্জীভূত হচ্ছে, যার থেকে মানুষ প্রতিবাদে সোচ্চার হওয়ার চেষ্টা করছে, সেই মানুষের এই সরকারের উপর যে আস্থাহীনতা, এই আস্থাহীনতায় ভীত সন্ত্রস্ত হয়ে মানুষের উপর বিশ্বাস হারিয়ে বিজেপি নেতৃত্ব, আরএসএস এর নেতৃত্ব, তারা এই গণতান্ত্রিক আন্দোলন, বিশেষ করে মার্ক্সবাদী কমিউনিস্ট পার্টির নেতৃস্থানীয় যারা বাদল শীলের মতো, তাদের বিরুদ্ধে এই কাপুরুষোচিত আক্রমণ, খুন, খারাপি তারা সংগঠিত করছে। আপনাদের কাছে দীর্ঘ বক্তৃতা করার জন্য আমি এখানে আসিনি, বাদল শীলের স্মৃতির প্রতি শ্রদ্ধা জানাবার জন্য এসেছি। আপনাদের কাছে যেটা বলব, আজকে বর্ষপূর্তিতে তার ছবিতে মালা, শহীদ বেদিতে ফুল ইত্যাদি দিয়ে চোখের জলে বুক ভাসিয়ে তার স্মৃতি স্মরণ করলে, তার প্রতি শ্রদ্ধা জানাবার চেষ্টা করলে এটা এক ধরনের শ্রদ্ধা হবে। কিন্তু আপনাদের কাছে আমাদের আবেদন থাকবে, ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি মার্ক্সবাদীর পক্ষ থেকে, যে অসম্পূর্ণ কাজ বাদল শীল আমাদের জন্য রেখে গেছে, শ্রেণীহীন শোষণমুক্ত একটা সমাজ ব্যবস্থা পত্তনের জন্যে, সেই ধরনের সমাজ ব্যবস্থা পত্তনের যে কাজ, সেই কাজটাকে সুসম্পন্ন করবার জন্যে আমরা যাতে আগামী দিন নিজেরা মুখ খুলে প্রতিবাদে সোচ্চার হই, ঘর থেকে বেরোই, সংগঠিত আন্দোলনে অংশগ্রহণ করি, এই যে ধারা। ব্যর্থ হতে দিচ্ছি না। দিচ্ছি না, দেব না। বাদল শীল অমর রহে। অমর রহে, অমর রহে। বাদল শীলের অসমাপ্ত কাজ সমাপ্ত করার জন্য আমাদের আপোষহীন লড়াই চলছে। চলছে, চলবে। বাদল শীলের অসমাপ্ত কাজ সমাপ্ত করার জন্য আমাদের আপোষহীন লড়াই চলছে। চলছে, চলবে। ইনকিলাব! জিন্দাবাদ! মজদুর! কমরেড, গত বছর এমনই দিনে আমাদের পার্টি, ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি মার্ক্সবাদী বিলোনিয়া মহকুমা কমিটির সদস্য এবং শ্রীরামপুর অঞ্চল কমিটির সম্পাদক কমরেড বাদল শীলকে নৃশংসভাবে, সুপরিকল্পিতভাবে খুন করেন। আমরা আজকের এই দিনে শ্রদ্ধার সঙ্গে আমরা কমরেড বাদল শীলকে স্মরণ করতে চাই। আমরা প্রথমে Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Bonomalipur Bidhan Sabha bisingo khopjak Bolgan Club amchai berai naikha MLA Gopal Chandra Roy. Aboni yagulono nok nogo yapharjakha Jonogonni Mann Ki Baat leaflet. A salo bini logio tongkha Congress bodolni tei kubun adongrok. Aboni yagulono haste haphangni naikolmungno twi dal bidal koklam sawi khna rwkha, aboni yagulo teibo koksilsamung rwkha. Chongbarini swkang je kok rwmani BJP a kokno sopongliya hwnwi, abai hwnwino sakha MLA Gopal Chandra Roy. যে arrangement security, আজকের অ্যারেঞ্জমেন্টে আমি কিন্তু স্পষ্ট কথা বলি, এই অ্যারেঞ্জমেন্টে আমি খুব খুশি। কিন্তু এই অ্যারেঞ্জমেন্ট যদি 6 তারিখ থাকতো 31 ওয়ার্ডে, তাহলে আমাকে হত্যা করা বা আমাদের মিটিং ভণ্ডুল করা সাহস তারা পেত না। আজকের এই অ্যারেঞ্জমেন্টের জন্য আমি খুব সন্তোষ প্রকাশ করছি। একটা কথা মনে রাখবেন, এখানে এবিপি আনন্দের কথা আমার মনে পড়ছে। কি পড়ছে? কি ওই যে এখানে গন্ডগোল হয়েছে, কে করেছে অপরাধী, কে করাচ্ছে সে আরো বেশি অপরাধী। এই যে এবিপি আনন্দের সুমনে বলছে। আর দ্বিতীয় কথা আমি বলছি, এখানে বলছে যে বাংলা ডেভেলপমেন্ট চাই, আমরা ত্রিপুরার ডেভেলপমেন্ট চাই, জুমলাবাজি চাই না, মিথ্যা কথা চাই না। আপনারা জানেন যে ভিশন ডকুমেন্টে 18-তে আসার আগে যেই প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল, ত্রিপুরা রাজ্যের সবাই স্বর্গে বাস করার কথা, এখন বাকি রয়েছে শুধু চাঁদে গিয়ে বাড়ি দেব এই কথা বলা। চাঁদে তারা বেড়া দিচ্ছে ত্রিপুরার জনগণের জন্য। অত্যন্ত ব্যর্থ। আমি জুমলা সব শব্দটা কেন বলছি, এটা আমার কথা নয়, আমাদের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহজির কথা। উনি বোম্বেতে, তখন তিনি স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী হননি, উনি তখন ছিলেন প্রেসিডেন্ট। ওনাকে সাংবাদিকরা জিজ্ঞেস করছে, আপনারা যেমন, যে 2 কোটি চাকরি হচ্ছে না কেন, ব্যাংকে 15 লক্ষ টাকা ঢুকছে না কেন? উনি বলছে, "इलेक्शन का पहले थोड़ा थोड़ा जुमला बोल सकता है।" জুমলা মানে, জুমলা কথাটা হলো গুজরাটি কথা, এটা হলো ঠকবাজি, ঠকবাজ। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition, jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi Prajesh Banikni nogo raid khlaiwi manjakha 1.16 gram heroin, 85 bukcha drugs kotra, cash rang tei kainwi mobile phone. Patimung kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Kanchanpur thanani police. Koktisalo Boxinagar mondolni saktharmung bai Kamalnagar rwngnok bwskango kwtal montri Kishore Barman no kha kaham yapharwi rally tei lahar kuthum panda khlaijakha. Manjakha mondol achukphang Anil Chandra Das, MLA Tofazul Hussain no khobwi tei kubun adongrok. Haino hai koktisal horo khungtham malkhung tei khungsa bike malkhung naharlalai thutailaima bai sago dukhu mankha kwbangkuk lukurok. Patimung Shekarkut Dargabari amchaini koktwma. Patimungni yagulo fire service ni adongrok phai sago dukhu manairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakhamnogo. Haino khungsa tomtom malkhung sonaino kasui narwkha amchaini lukurok. Aboni yagulo bini yago naitugwi manjakha kaichuku kuplung drugs kotra. Patimung Phulbari 4 nong ward amchaio. CPIM Belonia bwkhaste committee ni saktharmung bai koktisalo Chutokhla bazaro CPIM ni ojama Badol Sil ni thwimani sal palaijakha. Manjakha kwcham montri okra Manik Sarkar. Koktisalo Bonomalipur Bidhan Sabha bisingo khopjak Bolgan Club amchai berai naikha MLA Gopal Chandra Roy. Aboni yagulono nok nogo yapharjakha Jonogonni Mann Ki Baat leaflet. A salo bini logio tongkha Congress bodolni tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Thwi thangjak CPIM ni ojama Badol Sil ni thwimani sal palaijakmani jorao CPIM ni kwcham montri okra Manik Sarkar ni kok samani kokno khaphurjakya wngwi BJP ni ojamarokni bisingo nukjakha khadumung. A patimungno rwgwino Belonia Chutokhla amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. A jorao CPIM ni kwcham montri okra samani kokno khwnawi kuthumlaimungni gana gini bachawi BJP ojamarok jolijagwi khadumani phunuklaikha. A patimungno rwgwino Bilonia Chotkola amchai gwnangwi nukjakha phula kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Sukanto Academy o Rotary Club of Agartala City 2025-26 kwtal committee ni adongrokno swmai tangrwmani panda khlaijakha. A salo puilano pandao manjaknai narwbairokno risa kanwi lamjak sogwi naharjak. O salo Rotary Club of Agartala City 2025-26 kwtal committee ni adongrokno swmai tangrwjakha. Of Rotary Club of Agartala City, and I take this responsibility very seriously. First of all, I take this opportunity to thank and congratulate Rotarian Nihar Ranjan Das, the immediate past president, and his team for the wonderful Rotary year 24-25. Friends, Rotary is no more a hobby or a recreational club for us. It's a serious business. We have quantitative goals for the year, we have projects to implement, and we have different assignments to complete. And to do that, we need a team. When you do it like a business, we need a team for that. And that team is called the Rotary Board of Directors. Let me introduce the team of 2025-26 in front of you. First, I'm starting with the Vice President, Vice President Rotarian Dr. Somir Kumar Nag, Rotarian Dr. Anjana Koloi, she's already here. Treasurer, Rotarian Shubhra Bandyopadhyay. Club Executive Secretary, Rotarian Shashwati Nandi Majumdar. Nice moment. Rajakhor Agulni simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Kok tisalo SFI Udaipur Divisional Committee ni sak tharmung bai thwi thangjak Arun Deb ni 35 thwimani salno rwgwi sak muchungwi thwi rwmani panda khlaijak, manjak SFI ni adongrok. Aswk Udaipur Tripura Sundari School ni rwngsrwngnai Arun Deb ni 35 thwimani salno rwgwi sak muchungwi thwi rwmani panda khlaijakha. Aswk kwbangma lukurokno sak muchungwi thwi rwlaikha. ভারতের ছাত্র ফেডারেশন উদয়পুর বিভাগীয় কমিটির উদ্যোগে শহীদ কমরেড কানুদের 35তম শহীদান দিবস উপলক্ষে আজকে উদয়পুর টিজেটি কর্মচারী অফিসে আজকে রক্তদান শিবিরের আয়োজন করা হয়েছে। আপনারা সকলেই অবগত, 1991 সালে 9ই জুলাই পাঠ্য বই আন্দোলনের করতে গিয়ে উদয়পুরের ত্রিপুরা সুন্দরী স্কুলের ছাত্র কমরেড কানু দে তৎকালীন সময়ের কংগ্রেস এবং টিইউজেএসের নেতৃত্বে যে সরকার পরিচালনা চলছিলেন, তাদের পুলিশের গুলিতে কমরেড কানু দে শহীদে মৃত্যুবরণ করেছেন। আমরা এসএফআই শুধু রাজ্যে বিভিন্ন আন্দোলনের সাথে সাথে, রাজ্যের শিক্ষার আন্দোলনের সাথে সাথে আমরা সমাজের প্রতি দায়বদ্ধ, কারণ আমরা সমাজতন্ত্রের স্লোগান যেহেতু তুলি, আমরা সমাজের প্রতি দায়বদ্ধ। আমরা সমাজকে ছাড়া, আমরা উন্নত সমাজের যে স্বপ্ন দেখি, সেই সমাজের স্বার্থে আমরা রক্তদান শিবিরের আয়োজন করেছি। আমরা দেখছি এই রাজ্যের মধ্যে বর্তমান সময়ে সারা রাজ্যে রক্তের তীব্র সংকট, সারা রাজ্যে মানুষ রক্তের জন্য মৃত্যুবরণ করছেন, কিন্তু রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীরা খেলা, মেলা, জলসা এসব নিয়ে ব্যস্ত। রাজ্যের মানুষ যখন ব্লাড ব্যাংকে গিয়ে রক্ত পাচ্ছে না, তখন আমরা বামপন্থী ছাত্র সংগঠন এসএফআই নানাভাবে, শুধু রক্তদান শিবির না, নানাভাবে প্রতিদিন Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Haino Lojaboti mwkhra mankha Khowai Durganagar amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi soikha bolong bedekni officer rok. Phiyaba boroni phai sokpaikha o Lojaboti mwkhra, abono twiwi sawi manliya amchaini lukurok. Abo haikhe Lojaboti mwkhra manjakmani koktwma mankheno amchaini lukurok kuthum lainai lekha. আমাদের খোয়াই forest protection unit অফিসে একটা খবর আসে যে উত্তর দুর্গানগর এলাকায় একটা লজ্জাপতি বানর উত্তপ্ত করতেছে, এরকম আমাদের কাছে খবর আসছে। আসার পরে আমরা ওইখানে যাই, ওইখানে গিয়ে আমরা লজ্জাপতি বানরটিকে রেস্কিউ করে নিয়ে আসি আমাদের forest protection unit Khowai অফিসে। এবং এইটাকে আমরা এখন প্রথমে আমরা ফার্স্ট ট্রিটমেন্ট করব। চিকিৎসা করার পরে আমরা এটাকে খাবার টাবার দেব, যেমন কলা টলা বা জল টল এগুলো দিয়ে আমরা এগুলোকে, তারপরে আমরা আমাদের এই যে sub divisional forest অফিসারের অনুমতি নিয়ে এটাকে আমাদের রিজার্ভ ফরেস্টের যে কোনো গভীর জঙ্গলে এটাকে ছেড়ে দেওয়ার জন্য আমরা আমাদের যে sub divisional officer যদি বলে আমাদেরকে ছেড়ে দেওয়ার জন্য, আমরা এটাকে নিয়ে আমরা ছেড়ে দেবো। না, না, ঘুরছে না, মাথা ফালাই রাখছে। Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo CPI ni 23rd Tripura haste conference khlaijakha. A salo Atul Kumar Anjan, Monoranjan Basak Nagar tei conference monch ni mungwi khlaijakha. Ojama Dhirendra Reang, Manos Debbarma monch ni mungwi manjakha National Secretary ni ojama K Narayana tei Pallab Sengupta akosong. Abo hai kheno phainai 14 July salmari bo tongnai o conference hwnwi sakha CPI ni adongrok. Aboni yagulo no borokni conference no twi sajakha koklam. Attending the state conference. And before September, almost all state conferences will be over. From September 21st to 25th, All India conference will be heading at Chandigarh. This is an important conference taking place because the Indian overall situation is a very dangerous position because of the Modi and Amit Shah, like a twins. They are ruling not the political system. They are avoiding the political system. They are avoiding administrative system. They wanted their own policy to rule the country. They are not respecting the judiciary. When judiciary is giving some suggestions, and they are rejecting. The first time when judiciary and the executive and Vice President of India, the confrontation opened. That means they are not respecting judiciary. And the EC, Election Commission, they are not respecting the opposition parties of proposals. And the governors nominated by the central government, where the BJP opposed government is there, Kerala, Tamil Nadu, like that. They are creating trouble. Even Supreme Court involved and suggested that nominated governors can't dictate the elected government. শোষণ আমাদের উপর চাপিয়ে দিচ্ছে, গণতন্ত্রকে সংকুচিত করছে। সমস্ত Rajakhoragulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tripura Football Association ni luajijakma bai A Division Football Tournament o obono puila thwngnani thangwi tongo Kalyan Samiti, aboni bagwino players rokno bakjakha jersey tei shoe. Aswk manjakha Kalyan Samiti ni achukphang Shyamal Kumar De, Corporator Abhijit Malik no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono club ni achukphang kaisa kokthum panda khlai borokni team rokno twi kok sai khwna rwkha. এবারে আমাদের যে টিম করা হয়েছে, আমরা মোটামুটি 22 লক্ষ টাকা বাজেটে টিম করেছি এবং আমাদের এই টিমে রয়েছেন মণিপুর থেকে 12 জন প্লেয়ার আমাদের রয়েছে, মিজোরাম থেকে একজন রয়েছে এবং বাকিরা লোকাল আমাদের প্লেয়াররা রয়েছে। আমরা আশা করছি এবার আমরা একটা ভালো ফুটবল খেলা উপহার দিতে পারবো। দীর্ঘদিন ধরে আমরা টিএফএ এর সাথে আমরা জড়িত রয়েছি, এই ত্রিপুরা রাজ্য ফুটবলের সাথে আমরা দীর্ঘদিন ভাবে জড়িত। আমরা আশা করছি এবার যেহেতু আমাদের প্রথম এ ডিভিশনে খেলা, সুতরাং খুব ভালোভাবে আমরা খেলতে পারবো এবং কল্যাণ সমিতিকে যেভাবে মাঠে সকলে আশীর্বাদ করেন, সকলে অনেক লোক আসেন আমাদেরকে সাপোর্ট করার জন্য, সেই দর্শকদেরকেও আমরা আমন্ত্রণ জানাচ্ছি যে আপনারা আসুন এবং কল্যাণ সমিতির খেলা আপনারা দেখুন। Rajakhoragulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borok norokno boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsacha hapharo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tei nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei